Байрай, Ирыстон! Ӕхсидгӕ салам нӕ урссӕр хӕхтӕн сӕ хуссарварсӕй. Куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ нӕ абон нӕ фӕндаг акодта хъӕбатыр горӕт Цхинвалмӕ. Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр абон хӕстфӕллад театрдзаутӕн ӕгас цу зӕгъдзӕни Къостайы поэмӕ Фатимӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклӕй. Бӕлвырддзинӕдтӕ фендзыстӕм нӕхӕдӕг. Табуафси. Хуссар Ирыстоны Цхинвалы фидыц ирон драмон театр ис ма схонӕн ӕнӕмӕнг аивады цыкурайы фӕрдыг. Уӕвгӕ, ацы театрӕн бындур ӕрӕвӕрдтой 1927 азы уӕды разамонджыты бафӕндыд, цӕмӕй зӕхкусджытӕн, колхозонтӕн скӕной иумӕйаг аивадон артдзӕст. Театры йӕ дуӕрттӕ байгом кодта спектаклы премьерӕмӕ 1931 азы. Фӕлӕ уал, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, азтӕ, дугтӕ тӕхынц иу иннӕйы фӕдыл, ивы рӕстӕг, ивы бакаст театрмӕ дӕр ӕмӕ та ног, куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ бынтон ӕрӕджы Фениксау райгас и, йӕ хуыз скалдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр. Базонгӕ уын кӕндзыстӕм йе скондимӕ уый мидӕгӕй, стӕй ӕдде дӕр ӕнӕмӕнг. Уымӕй уӕлдай ма нӕм уыдзӕнис ӕхсызгон фембӕлдтӕ. Тынг нӕ фӕнды аныхас кӕнын Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр, стӕй ма абон, куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ иумӕйаг Ирыстоны адӕмон артисткӕ Галуанты Людмилӕйы гуырӕнбон дӕр у. Гыццыл фӕстӕдӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм спектаклы премьерӕ Къостайы Фатимӕ. Алцыдӕр радыгай. Табуафси уӕдӕ бацӕуӕм. Спектаклӕн йе вӕрӕг режиссер у мӕнӕ театрӕн йӕ аивадон разамонӕг Дзуццаты Тамерлан. Уый нӕ базонгӕ кӕндзӕнис ӕнӕмӕнг. Гыццыл рӕстӕг ын ис, фӕлӕ уӕддӕр театрӕн йӕ мидӕггаг скондимӕ ныр та уал бакӕсӕм ацы диссӕгтӕм. Хетӕгкаты Къостайы номхӕссӕг театр нымад у Хуссар Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бӕстыхӕйттӕй иуыл. Архитектурон ӕгъдауӕй мидисджын у, бахӕссӕн ӕй ис нӕ дуджы аивадон ӕмӕ арӕзтадон цыртдзӕвӕнты номхыгъдмӕ. Фыццаг бакастӕй хӕрз хуымӕтӕг, фӕлӕ йӕ алы ӕууӕлы дӕр ис арф хъуыды. Уӕлӕ уыцы чысыл мӕсгуытӕ нысан кӕнынц хӕстон мӕсгуытӕ, хӕдзары сӕрӕн йӕ ных та хох. Сӕ хӕс истори уыд иумӕйаг, Ирыстоны комӕй коммӕ уац хӕссын. Ацы театры нысан та у удӕй удмӕ аивады уаз рухс хӕссын. Сӕйраг балкъоны сӕрмӕ цы кӕркӕ-мӕркӕ ӕрдӕгкъуымон ӕмбӕрзӕнтӕ ис, уыдон нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц Къуайсамы фӕндагыл Гуфтайы хиды фӕрстӕ. Афтӕмӕй ам, Хуссар Ирыстоны, аивады сӕйраг кувӕндоны алы хъуыддагӕн дӕр ис бындур. Бӕлвырддзинӕдтӕ ма базондзыстӕм, ныр та уал бакӕсӕм, театр мидӕгӕй цавӕр у, цавӕр сты сценӕ, кулисӕтӕ ӕмӕ труппӕйӕн сӕ уавӕртӕ. Тамерлан, фарнӕн бадзурӕд, дӕ бон хорз. Ӕгас цу, Хъазбег, гайтма дӕ мӕ ныхӕстӕ бахъардтой, ме рцыдтӕ, мӕ театр бакӕсай, фенӕ театрмӕ. Ну, мӕнӕ раст Нарты кадджыты цыма аргъӕуттӕм бахаудтӕн, афтӕ ног цард федта, ног цинтӕ ӕрхаста Къостайы номыл диссаджы театр. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ гыццыл хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕ, цавӕр ногдзинӕдтӕ уӕм и, цавӕр ивддзинӕдтӕ мах дӕр Ногдзинӕдтӕ дын мӕн хардыге байдайӕм. Ногдзинӕдтӕ ма бакӕс, мӕнӕ ардыге ис Хетӕгкаты Къоста, ирон литературӕйы бындурвӕрӕг ӕмӕ мын хӕрдгӕтӕ ис Елбыздыхъо Брытъаты. Чи сыл бакуыста ацы нывтыл? Ацы нывтыл бакуыста Кассоев Лаврент ӕмӕ Челӕхсаты Магрез. Ӕмӕ мӕн ахасы рӕсугъд дзауматӕ дарӕс сты. Золтан сӕ балӕвар кодта Кукичаева нӕ театрӕн. Чидӕриддӕр уыды цӕстӕггӕ расыфой мидӕг хӕудон сты, куыд фӕзӕгъы оригиналон куыстытӕ, уымӕн ма йӕ дизайн дӕр ӕмӕ йӕ орнаменттӕ дӕр иууылдӕр ирон орнаменттӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты ногӕй. Ӕмӕ нӕма никуы сты, никӕцы театры, никӕцы, куыд фӕзӕгъынц, аивадон хӕдзӕртты дӕр никуы сты. Ма сыл чи бакуыста? Уыдоны бакуыстой нӕ нывгӕнджытӕ ӕмӕ бакуыстой зӕджыхъӕуккаг дизайнертӕ, кӕд уын Мацегоров Дима, кӕд ӕй зоныс, ӕй сыл бакуыста иууылдӕр йӕ компанияимӕ. Рядом с бакуыстой иууылдӕр. А вот эта история нашего театра, это, это у театра не история. Мы можем цыдӕриддӕр ис нывтӕй, дарӕсӕй, жаумайӕ, уыдон иуылдӕр театры история баззадысты. Мӕнӕ ацы уӕлӕдарӕсы хъазыдысты театры. Ацы уӕлӕдарӕсы хъазыдысты театры раздӕр артисткӕтӕ, артисттӕ. Мӕнӕ фенкӕнджы мӕн астӕккӕ. Бакӕсут ма ацы уӕлӕдарӕс у, куыд фӕзӕмбойдӕн, Советтон хицауады рӕстӕджы йӕ дардта ацы стенал Таугазты Гаврил. Мӕхӕй у йӕхи костюм, кӕсын ын йӕ, куыд фӕзӕгъынц, йӕ хъӕбулы хъӕбул ӕрбахаста, мӕнӕ балӕвар кодта театрӕн. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ хам. Ер нын ис фадат фенӕн, цавӕр уыди уый уыцы культурӕ. О. Мӕ иу хатт стенамӕ рахызты Сташы костюмы дӕ, стӕй фӕстӕ загътой, нӕ офтӕ ам рывӕрӕм, ӕмӕ мадӕм сӕмӕ кӕсой, ӕмӕ уыной, тӕхи загъдау, мӕнӕ куыд дор сыгъдзӕн дарӕсы диет, ме куыд дордтой, ӕз дарӕсы ӕви. Нӕ культурист мӕнӕ хашы нывмӕ бакӕс ӕмӕ фенджынӕ хадон сты мӕнӕ раздӕр нӕ театрыл шы нывтӕ уыди йе къултыл ӕмӕ йе сӕрыл хӕудон Сташы нывтӕ. Хадон сты Хъотайты Гриша, Гасситы Умар мӕ Кокойты Михалы куыстытӕ иууылдӕр хадон. Мӕ уыдон сты раздӕр. Мӕстӕй мӕнӕ театр корыстом нӕ, уӕд афтӕ дзырдтой адӕм, цӕмӕй хосинӕгтӕ фӕстӕмӕ уым уой. Фӕлӕ мах ахъуыды кодтам, мӕ хӕдон уыди сӕ оригиналдзинад, уый мидӕг ӕмӕ уыдысты оригиналон нывтӕ. Сӕ уд ныууагътой. Сӕ уд ныууагътой, фӕлӕ мах цӕмӕй копиятӕ ма ссыдаиккой, ӕмӕ та ма хъуыды кодтой, афтӕ уый уды хуыздӕр уыдысты, адон та ноджы ӕгадон хуыздӕр ӕвзӕрдӕр. Мах загътам, афтӕ нӕуӕгӕй йӕ аразӕм, ӕмӕ дзы нӕуӕг нывтӕ хъуамӕ уой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рацыдысты уыдон дӕр. Мӕнӕ уыдон та сты нывтӕ Фатима кӕсы сӕвӕрдта Хуыгаты Геор. Ам вӕрд ӕрцыди. 1976 азы хъазыд йӕ Тадтаты Фатима хивӕд ӕмӕ ма зӕгъын афтӕ Тадтаты Фатима абон ацы спектакль дӕр хъазы. Фатимайы роль фӕлгончы нӕ. Король хъазы. Фенджынӕ. Иуӕй иннӕ диссаджы ном дӕр. Уӕдӕ ма ацы ран зӕгъынц ис фенӕн уӕ театры макет дӕр. Уый цӕстӕй фенӕн ис? Мӕнӕ табуафси ардӕм рацыд. Ӕз театры макет куыд фӕзӕгъын байдайын, лӕвар ӕрцыди, театр чи арӕзта, генподрядчик кӕй фӕхонынц, хӕвсӕудон ӕмӕ театр лӕвар ӕрцыди, куыд мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайын, мӕнӕ и макетмӕ, мӕнӕ театртӕ йӕхӕдӕг. Ӕмӕ театр куы бакодтам августы мӕй, уӕд нӕ балӕвар кодтой стенамӕ рахастой, мӕ балӕвар кодтой нӕ коллективӕн. Мах дӕр загътам, мӕнӕ музейы уыджени, мӕ Ӕнӕхъӕн куыст у. Ӕнӕхъӕн стыр куыст у. Мӕ наш иллюстратор дӕр конд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр иу хабары тыххӕй, уымӕн мӕ алчидӕр фӕндыдис ӕмӕ компанийӕ ӕрцыдис, мӕ сӕ иллюстратор мӕ сын иу хъуыды загътам мах, зӕгъӕн, советон цӕдисмӕ кодине, уӕд алчидӕр касти иллюстратор кӕсӕйсты. Мӕ зырдты афтӕ чехословацкий иллюстратор дам сты, богемский авгӕй дам арӕзт сты дӕр. Мӕ сын загътон афтӕ, зӕгъӕн, куы рбахиза адӕм, адӕм куы рбахиза, ды бафӕрс иллюстратор кӕсӕйсты. Мӕ сын афтӕ куы зӕгъын, уырыссӕй афтӕ зӕгъджыты хсӕн бахордтат. Мӕ сӕ саразут Чехийы ласты хадон иууылдӕр. Стӕй мӕнӕ ис хадон ис Чехийы ласты иууылдӕр. Рухс иууылдӕр. Ма мӕн ацы рӕсугъддзинӕдтӕ, ӕрмдӕснытӕ адоныл чи куыста? Адон дӕр куыстой, хӕвси дизайнерты группа куыста иууылдӕр. Мӕ конд ӕрцыдысты уыдон дӕр уырысы, фӕлӕ... Уый сӕхи хъуыды уӕви цӕмӕдӕр гӕсгӕ скодтат, кӕмдӕр федтат афтӕ? Уыдон дӕр сты, куыд фӕзӕгъын, сӕ хъуыды уыди афтӕ, цӕмӕй ирон дурынты хуызӕн уой, ӕмӕ сӕ конд ӕрцыдысты афтӕ. К Южному театру всегда относился с большой любовью. Я смотрел и, так сказать, изучали мы всю старый театр, то есть то, что было, то, что, какой он был, этот театр. И на основе этого всего мы создали что-то уже новое, то есть с оттенками старого. То есть, но внутри полностью наполнение все новое. Мы специально создали орнамент для этого театра. Он индивидуальный, второго он нигде не повторяем, он неповторимый вообще. То есть это индивидуальный орнамент. За счет этого театр приобрел свой, наверное, скорее всего, какой-то такой изюминку, свой вкус. Мӕнӕ ашы дарасы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, уымӕн мӕ ашы дарасы хъазыди Багаты Георги, кӕсы фӕзиани фарон, мӕ нӕ бантысти ашы сценӕмӕ рахизын. Мӕ спектакль мах систам репертуарӕй, фӕлӕ не дарас бакодтам ам, цӕмӕй йӕ мысынӕн уахам махмӕ. Мольер. Мольеры хъазыди. Мӕхи куыд хатыдтӕн цыма ацы дарӕсы? Тыхджын джебех. Мещанин во дворец тынг ӕрхъазыди. Герма цы уыдзӕнис фенӕн? Мӕнӕ ма кӕс ардӕм, ды загътай афтӕ рагон артисткӕты бакӕс-ма ӕртӕ хай Джаттиаты Соня. Ӕмӕ фыццаг актрисӕтӕй иу. Фыццаг Софья Джаттиева уыди махӕн нӕ куыд нӕ зӕгъон, Бындурӕвӕрӕг. Бындур, театры бындурӕвӕрӕг. Мӕ йӕ популярность уыди. Йӕ рӕстӕджы мӕнӕ Дина Лолобриджитӕн куыд уыди популярность, Софи Лоренӕн куыд уыди, ахӕм уыди. Мӕнӕ хатт афтӕ не сӕрбахаудтон, иуылдӕр софтӕ тымбыл кӕнӕм, цӕмӕй нӕ музей, цӕмӕй адӕм зоной, чи рбацӕуы. Ме радон чи бахъахъхъӕдта? Уыдон мӕхимӕ баззадысты, мӕ сӕ бахъахъхъӕдтон мӕхӕдӕг. Театры кусджытӕ сӕ историйыл кӕй узӕлынц, уый ӕрмӕстдӕр сӕ хорзӕн у. Фыццаг ирон хӕдахуыр театралон къордтӕ Калачы, Къобы, Дзауы ӕмӕ Цхинвалы. Джаттиаты Софья, Абайты Алыксандр, Джаттиаты Пъауле, Мӕргъиты Михал, Джабиты Нинӕ, Саулохты Мухтар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы къорды бындурыл фӕзынд ирон драмон театры труппӕ. Уыдысты 13-ӕй. Рӕстӕгимӕ бабирӕ сты, куыстой ӕнӕрынцойӕ ӕмӕ сӕ кад анӕрыд нӕ бӕстӕ ӕмӕ фӕсарӕнты. Ам та? Цыфӕнды спектакль дӕр райгуырын байдо, пьесӕ фӕрсын куы байдайын чуӕт. Ӕмӕ нуш фадат ис. Читка кӕй хонынц ӕви. Мӕнӕ ахӕм ревзортӕ нын ис, табуафси. Мӕнӕ ахӕм ӕрбадынч артисттӕ иуылдӕр режиссеримӕ, ӕрбадынч, сӕ рольтӕ сисынч ам иуылдӕр, кӕркӕсынч ӕмӕ куыд фӕзӕгъынч, фӕрсгӕ дӕр ӕй кӕнынч, йӕ хъуагдзинӕдтӕ дӕр фенынч, хуыздӕр ӕй куыд саразынч, афтӕ аразынч. Мӕнӕ ахӕм фыццаг къухсӕфтӕ байдайы пьесӕ, цӕмӕй рахиза сценӕмӕ куыд спектакль, афтӕ. Стӕй кӕрӕдзи дӕр фехъусут, нӕ? Кӕрӕдзи дӕр фехъусӕм, хо. Аим цӕгъдут? Табовси. Ӕмӕ цӕгъдын нӕ зонын, фӕлӕ кӕйдӕр загъдау, мӕ дыууӕ цагъдӕй дам кӕцы ацӕгъдон. Так. Бузныг. Ай таумахан нӕ зал. Хамыртын был театр чиорзы ушы адӕм. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынч, артисттӕ райгуыры хосы залы. Ӕмӕ мӕ залавис куы бакӕнынч, уӕд артист куы раша, мӕ ас адӕмӕй куы базонынч, куы хъымсат куы кӕнынч, уӕд артист мӕ спектаклы райгуырынч мӕнӕ хам. Залы зӕгъӕн ис фӕивта тынг, уымӕн мӕ муха раздӕр уыди 300 бынаты залы мидӕг, иры таджи 4500 ӕввахс афтӕ бынат чи цӕуи. Уымӕн мӕ зал астӕккӕ у тынг комфортабельный, куыд фӕзӕгъынч, креслойӕ. Партертӕ, билетажтӕ, билетажтӕ, хицӕн балконтӕ. Хицӕн балконтӕ иууылдӕр афтӕ арӕзт сты иууылдӕр. Ма сценӕн йӕ конд раздӕр дӕр афтӕ уыди? Нӕ, йӕ конд афтӕ уыди, фӕфылдӕр уымӕ ӕмӕ кӕд раздӕр махӕн не сценӕ уыди 7 метры, йӕ фӕтӕн мастӕккӕ у дӕсмӕртӕг. Ӕмӕ мидӕмӕ дӕр ноджы фылдӕр у. Мӕнмӕ махӕн нӕ хъуыды уыди афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй мах йеддӕмӕ ма ацы театрмӕ ӕрбацӕуой ахӕм театртӕ, кӕд уым сӕ бон ма равдисой ахӕм дӕр се спектакльтӕ. Стӕй дзы стыр ирон симд дӕр. Мӕ сын махӕн афтӕ уыди, нӕ хъуыды афтӕ уыди. Фыццаг пӕт фыццаг сын проект куы арӕзтой, фыццаг проект, нӕ хъуыды афтӕ, ӕмӕ сты загътой афтӕ 12 метрмӕ хъӕуы. Мӕ куы бафарстой, 12 метры та цӕмӕн хъӕуы ахӕм стыр театрмӕ, загътон афтӕ, симд вӕййын байдауы 12 парайы. Ӕмӕ зӕн уышы 12 пара хъуамӕ рзилой иуылдӕр. Мӕ уӕд Морозов уыди нӕ хицауады сӕрдар, ма афтӕ загъта, арӕзтам журы, мӕ дам хъӕуы ахӕм саразын. Фӕлӕ стӕй ас проект куы сарӕзтой, ӕндӕр проект. Ас проект куы арӕзтой, уӕд фӕчыбырдӕр кодтой. Ӕмӕ уӕддӕр гыццыл ма 1 метр ахӕссын тохтӕн ссыди алкӕсы метр. Сымах уыдӕттӕ зонут. Ма ацы нывтӕ та кӕй конд? Ацы нывтӕ конд сты Уалыты Захары ӕмӕ Хетӕгкаты Асланы. Адон иуылдӕр конд ӕрцыдысты ацы. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Адон сты Нарты дуне, уӕртӕ уый Ацӕмӕз, мӕн ардыгӕй Сырдон, адон та сты цыдӕриддӕр махмӕ ис, куыд фӕзӕгъынц. Кӕмӕн табу кӕнӕм? Кӕмӕн табу кӕнынц, уӕларвон зӕдтӕ, адон сты иуылдӕр. 12 сты? Адон сты аст. Бацыдысты зӕрмӕст астмӕ, махӕн нӕ хъуыди афтӕ зӕгъын, уӕларвӕттӕ хъуамӕ уӕларв уой, иннӕтӕ хъуамӕ быне. Демӕ разы дӕн. Тамерлан, Фатимӕ дӕуӕн, стӕй бирӕтӕн ӕрмӕст сылгоймаджы ном нӕу, фӕлӕ сси, ӕвӕццӕгӕн, уӕ цард дӕр, уе сулӕфт дӕр, уе скаст дӕр, уӕ рыст дӕр, уӕ цин дӕр. Ӕхсызгонӕй уын арфӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спектаклы премьерӕ. Ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ йӕ бӕлвырд иннӕ Фатимӕтӕй цыдӕр хицӕн кӕнӕм. Уыдон цы сты? Хицӕндзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ, ис ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ бирӕ хъуыддӕгты. Уымӕн ӕмӕ мах райстам поэмӕ Къоста, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхас бахӕсгӕ мидӕмӕ ӕндӕр автортӕй. Цыдӕриддӕр Къоста йӕхӕдӕг ныффыста, цыдӕриддӕр ныхӕстӕ баззадысты поэмӕйы мидӕг, уыдон иууылдӕр рахастам сценӕмӕ. Уым нын баххуыс кодта Нафийы тӕлмац дӕр, рахастам уыдон. Ӕмӕ цыдӕриддӕр джы дзурджытӕ исы, уыдон иууылдӕр сты сценӕйыл. Мӕ сӕ уӕхӕдӕг фехъусдзыстут. Уымӕн ма Къоста йӕ поэмӕ Фатимӕ кӕдӕй хъуыды кӕны, дзоргӕ дӕр кӕнынц, фиййӕуттӕ дӕр дзорынц, чызджытӕ дӕр дзорынц, Фатимӕ йӕхӕдӕг дӕр дзоры. Ну, дзорджытӕ дӕр фехъусдзыстут. Ӕмӕ уым та баххуыс кодта Ӕлборты Феликс, кӕцы ныууагъта йӕ мӕлӕты фӕстӕ кӕронмӕ нӕ ныффыста, афтӕмӕй оперӕ «Фатима». Махъоты Ацӕмӕз нын сарӕзта усы зӕлвидыц, ӕмӕ мах рахастам сценӕмӕ. Куыд ӕрцыдтӕ дӕхӕдӕг ахӕм хъуыдымӕ, цӕмӕй, ома, спектаклӕн фыст, театрӕн фыст цы сценари вӕййы? Фысджытӕ ӕрбахӕссынц пьесӕтӕ, уымӕ мӕ пьесӕ ӕрбахӕссынц. Уый нӕ, фӕлӕ Къостайӕн йӕхи фыст. Цалдӕрджы бакастӕн, мӕмӕ гӕсгӕ иосты сты. Иостовтурӕн сты Козловӕй байдайгӕ ӕмӕ фӕстагмӕ сарӕзтам уымӕ гӕсгӕ Кокаты Тотрадз, ис ма Галау Толикӕн дӕр ис, Таугазты Гаврилӕн дӕр ис, ӕмӕ ис цалдӕр авторӕн ис зон ис Фатимӕ. Мӕ ӕрдӕбон мын афтӕ загътай, дӕ фӕлладтон, фӕллад нӕй, нӕ мидӕгӕй нӕ мазырзыр кӕн, адӕймаг уымӕн мӕ куыд росӕвджи, росӕвджи, уымӕн мӕ уыцы къахсӕфӕй, куыд фӕзӕгъ, куы райгуыра, хъӕбул куы райгуыра, уӕд уый фӕстӕ йӕ райгуырдта, кӕд нӕ низӕй райгуыра, уӕд сорды дортӕ расайджын хуыздӕр. Уӕ ноггуырд ӕнцойтӕй нӕ фӕзынди, фӕлӕ уӕддӕр уӕхи зӕрдӕйы фӕндиаг уӕд, цӕрӕццаг суӕд, цӕуӕд фӕндӕгтыл, хъавут ма Цӕгатмӕ дӕр, Дзӕуджыхъӕуӕм тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый тыххӕй дӕр ма ныхӕстӕ уыдзӕнис. Ныр та уын арфӕ кӕнӕм, тынг ӕхсызгон. Стыр бузныг, сымахӕн дӕр кӕсыдыстут, цӕмӕй бакӕсат нӕ равдыстмӕ, ӕмӕ тынг тыхсӕм, уый хотӕм ӕмӕ куыд стыр хӕс ис нӕ уӕхсчытыл, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ Шекспиры равдисӕг куыдтӕ фӕнды, афтӕ мӕ ничи не ззагджын бынтондӕр, уымӕн ӕмӕ Шекспир классик у, Шекспир Англияйы уыди, Шекспирӕн йӕ бон у мӕ ӕндӕр хуызы равдисой, фӕлӕ ирон адӕмы хсӕн Къоста рахӕссой сценӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, уый тынг ахсджиаг стыр хъуыддаг у. Стыр хъуыддаг у, мӕ гӕнӕн дӕ рӕдыдтӕн ничи ныббарджыни. Уырны нӕ, алцыдӕр хорз уыдзӕни. Кӕд театр йӕхӕдӕг удты кувӕндон у, уӕд театрӕн йӕ уд мын ацы сценӕ у. Ӕмӕ ма ӕфсӕрмы кӕнӕм, ме мал чъизи кӕнӕм, ахизӕм ма актертӕ сӕ хабар бакӕной. Сценӕйы декорациты хсӕн лӕугӕйӕ адӕймаг ӕмбары ӕмӕ зӕрдӕйӕ ӕнкъары ӕнахуыр тых. Уый домы хъынцъым кӕнын историйыл, аргъ кӕнын театры кусджытӕн. Афтӕ мӕм фӕкаст, цыма хъӕрӕй дзурын дӕр не мбӕлы, уымӕн ӕмӕ ацы ран цы дуне сарӕзтой актертӕ ӕмӕ режиссер сӕ мидхъарутӕй, уый фехӕлдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ нӕхи дард айстам Тамерланы кабинетмӕ. Театры аивадон разамонӕгӕн йӕ куыст ам дӕр йӕ разӕй фӕци. Хуынды гӕххӕттытӕ, актерты фӕрстытӕ сӕдӕтӕ, техникон цехы кусджытӕ, йӕ администратортӕ, хицауады администраци, фӕсхохӕй уазджытӕ. Фыццаг бакастӕй нӕ хъайтар цыма ницӕуыл тыхсы, фӕлӕ, чи зоны, ныртӕккӕ йӕ курдиатджын зӕрдӕйы цавӕр уадтымыгътӕ зилы премьерӕйы агъоммӕ. Къостайы поэмӕ «Фатимӕ-йӕн» абон ис аст сценикон хуызы. Се хсӕн, Тамерланы хъуыдымӕ гӕсгӕ, бӕрӕг бынат ахсы Ардасенты Хадзыбатыр ӕмӕ Нафийы тӕлмац ӕнӕ ивддзинӕдтӕй. Автор ӕй куыд ныффыста, афтӕмӕй режиссеры хъуыдымӕ гӕсгӕ зынӕвӕрӕн уыд, фӕлӕ тынг бацархайдтой актертимӕ, нывгӕнӕг Санахъоты Мӕдинӕ, уӕлӕдарӕсы нывгӕнӕг Бекъойты Хох, кӕфтытӕ ӕвӕрӕг Челӕхсаты Георги, зарджытыл бакуыста Саппиаты Зӕлинӕ, стӕй Махъоты Ацӕмӕз. Уый Тамерланы курдиатмӕ гӕсгӕ бакуыста Ӕлборты Феликсы ӕрдӕгфыст поэмӕ «Фатимӕ-йыл» ӕмӕ йӕ музыкӕйы фӕрцы спектакль байдзаг арф хъуыды ӕмӕ мидисӕй. Тамерлан нын равдыста, цы гыццыл ӕвӕрӕнтыл узӕлы, уыдон дӕр. Фатимӕйы истори, сценаритӕ, буклеттӕ, хуызистытӕ, стӕй абон киноныв Фатимӕйы ирон вариант сӕфтыл нымад уыд, фӕлӕ йӕм уыцы сценари дӕр тӕлмацгондӕй разынд. Цалынмӕ мах историйы сыфтӕ фӕлдӕхтам Тамерланимӕ, уӕдмӕ фӕсхохӕй схӕццӕ сты стыр делегаци. Нӕ курдиатмӕ гӕсгӕ немӕ аныхас кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр дӕр. Куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жаннӕ ӕппындӕр ӕй не вдӕлы. Иу минут дӕр ын сулӕфт нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр культурӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнады дӕр, уӕдӕ ма хицауады хсӕн дӕр у хиуӕтты, къабӕзты хсӕн у зындгонд адӕймаг, стӕй ӕнӕ йӕ уынаффӕйӕ иу хъуыддаг дӕр нӕ цӕуы. Амӕй культурӕйы чи ис, уыдон се ппӕт дӕр бӕттынц Жаннӕ Даркимӕ. Ӕмӕ йӕм ис уыцы хъӕбатырдзинад. Кӕд йӕ зӕрдӕ хӕсты цӕхӕры басыгъди, уӕддӕр абон ӕнцонтӕй цӕуы уӕндонӕй, йӕ цӕст алкӕмӕн дӕр уарзы, зӕгъы, фыццаджыдӕр дын тынг ӕхсызгонӕй дӕуӕн арфӕ кӕнӕм. Кӕй дын ис уыцы фадат, кӕй ис фадат, цӕмӕй абон театрмӕ адӕм райдайой цӕуын, дӕхицӕн ацы цау, ацы хабар цы у? Адӕймаг бирӕ рӕстӕджы тыхст куы уа, рынчын куы уа, зӕрдӕ куы нал рухс кӕна, хӕсты быдыры мӕ хӕсты тӕмӕнтӕ нӕм куы рбакалдысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ у ӕнкъард, нӕ ныхас, нӕ мелоди. Ӕмӕ мӕн ацы театр фыццаг уже куы байдыдтам, мӕнӕ абон сом бакӕндзыстӕм, абон сом бакӕндзыстӕм, уӕд-иу мӕн ацы уынгыл уыйас адӕм ӕрӕмбырд и, ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕд зӕгъдзыстӕм бӕрӕгдӕрӕй, кӕд уыди ӕнусы бон театр бакӕндзысты. Мӕ уыцы хъуыддаг ссыди, уымӕн мӕ советон дугыджы фӕстӕмӕ Ирыстоны, Цхинвалы районты театр уыди бынтон ӕндӕр бӕрзондыл, бынтон ӕндӕр. Уымӕн мӕ театрмӕ куы цыдысты хъӕуон адӕм, уӕд-иу сӕ рӕсугъд псултӕ скодтой, мӕ афтӕмӕй театрмӕ рацыдысты. Мӕнӕн мӕ гыццыл сорт уыди хъӕумӕ исто. Иу куы цыдыстӕм театрмӕ, уӕд хостам немӕ дыккаг жабыртӕ. Мӕ алкӕмӕн дӕр нӕ сывӕллӕттӕ уыди бынат скъолайы сывӕллӕттӕн, кӕм сӕ рсауынджӕм. Мӕ иу бацыдыстӕм театрмӕ, мӕ нымадтам шал лампочка уыди 785. И вот мы считали когда. Мӕ уый хо сывӕллоны хъуыдытӕ сты. Мӕ ӕз уже мӕнӕ зӕронд адӕймаг дӕн, мӕ сӕ хъуыды кӕнын абон дӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй горӕты сывӕллӕттӕ, хъӕуон сывӕллӕттӕ, Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕ, ӕгас Ирыстоны сывӕллӕттӕ театрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой, мӕнӕ куыд диссаг хъуыддаг ӕрцыди, уымӕ. Цӕмӕй хӕцӕнгарзӕй мауал хъазой, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ балвасой аивадмӕ. Сывӕллӕттӕ нал хъазынц хӕцӕнгарзӕй, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ирын ӕрмӕстдӕр сценӕйы, ӕрмӕстдӕр залы сӕ бон уа ӕмӕ цин кӕной ӕмӕ сӕрибарӕй улӕфой. Уый ӕрмӕст ныхасы тыххӕй нӕ зӕгъын, улӕфой сценӕйыл куы уыной сӕ рӕсугъд, сӕ уӕздан актерты. Уымӕн мӕ махӕн, мӕн мӕ адӕмы дӕн ме мгӕрттӕн театр уыдис Шушиты Къӕзӕхмӕт, Шушиты Нина, Гӕбӕраты Дауыт ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абон кӕстӕртӕ чи сты, уыдонӕн дӕр сӕхи Дауит, сӕхи Къӕзӕхмӕт уа. Мӕ абон мах сценӕйыл фенджыстӕм, мӕ сымах дӕр фенджыстут, цы хуызӕн актертӕ нӕм ис, уый. Сӕ хӕсӕнгӕрзтӕ рывӕрдтой, сӕ фылдӕр хӕсгӕ кодта. Рывӕрдтой сӕ. Сылгоймӕгтӕ кӕсытӕ кӕм хӕринаг арӕзтой, кӕм адӕмӕн ӕххуыс кодтой, бӕлццӕттӕн ӕххуыс кодтой, уыдон ерын сты сценӕйыл. Мӕсты бынтон ӕндӕргъуызон адӕм, бынтон. Уый диссаг зӕгъӕн у. Знон Эдимӕ чи ссыдис хӕсӕнгарзимӕ, уый абон у бынтон ӕндӕргъуызон, гуырвидис, бӕрзонд, рӕсугъд, ныхас кӕны уӕздан. Знон чи зоны, ӕндӕргъуызон уыдис. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уый макуы мачал бавзара. Хӕст макуы мачал бавзарӕд. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сымах та горӕтмӕ куы рцӕуат Хуссар Ирыстонмӕ, уӕд театрмӕ куыд ӕрбасад ӕмӕ куыд зӕгъат, абон таджы сы премьерӕй, абон таджы чи хъазы. Мӕ сӕ хъуамӕ ранымайой Бибылты Сослан, Мамиты Гри. Тӕрсӕм ӕмӕ нын нӕ рауайдзӕнис, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы абон цы спектакльмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы премьерӕмӕ, уырдӕм билеттӕ мӕй размӕ дӕр нал уыдис ӕмӕ нӕй. Уый цӕуыл дзурӕг у? Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Адӕмӕн сӕ бӕллис аз, дыууӕ, ӕртӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сӕм уже ӕрбацыдис. Мӕ мӕнӕ ис уыцы бӕллис сыххӕсти мӕнӕ уын театр. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй куы рцӕуат, ӕди фыццаг абӕрӕг кӕнын театры Сывыджениси. Тыхджын мӕ фӕнды, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ирон театр ӕрцӕуа. Ӕз-иу Казахстанӕй специально ӕртахтӕн Ватаеви куы хъазыдиат, цӕмӕй ӕз ирон ныхас, ирон театр федон. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сымах дӕр иу ӕрцӕуат, мӕ иу фенат ирон ныхас, ирон адӕмы. Мах иу адӕм стӕм, иу сӕрд нын ис, иу хъуыдытӕ нын и, мӕнӕн иу бӕллицтӕ ис. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сыххӕст уой. Тыхджын мӕ фӕнды мӕ ныхасӕй уын балӕггад кӕнон, чи уӕ рарвыста, кӕй бафӕндыди хорз хъуыддаг фенын кӕнын. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уӕ хӕдзӕрттӕ амондӕй байзагат, уӕ хӕдзӕрттӕ кӕстӕртӕй байзагат, ӕмӕ цӕмӕй стӕй махӕн ам зрительтӕ бирӕ уа. Хуыцау зӕгъӕд. Уӕвгӕ, тынг стыр бузныг дын. Уӕртӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕ равдис, Цӕгатӕй цы уазджытӕ ӕрцыдис, уыдон сӕ фыццаг минӕвӕрттӕ сты. Мах сӕм бакӕсӕм, стӕй спектакльмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Иу чысыл рӕстӕг ма нын уыд, ӕмӕ нӕ стыр цин фӕци. Немӕ аныхас кӕныныл сразы ис Иугонд Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, поэтессӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Галуанты Людмилӕ. Фӕхуыдта нӕ, хӕсты цӕхӕры цы хӕдзар басыгъд ӕмӕ паддзахад стӕй хуымӕтӕг адӕмы руаджы кӕй сцалцӕг кодтой, уыцы фӕрныг хӕдзармӕ. Абон у йӕ гуырӕн бон. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, спектаклы премьерӕ дӕр абон хуымӕтӕджы кӕй не снысан кодтой, уый. Нӕма йӕ зонӕм, куыд рауайдзӕн нӕ ныхас, уымӕн ӕмӕ Людмилӕ рынчынтӕ кодта, стӕй куыд уынӕм, абон уазджытӕй хӕдзар дзаг у. Стыр арфӕтӕ фӕхӕццӕ кодтам нӕ ноггуырдӕн Цӕгатӕй. Бафарстам ӕй, цавӕр хатдзӕгтӕ скодта йӕ гуырӕн бонмӕ, азты тахт ӕнкъары йӕ ӕрыгон уд ӕви нӕ. Бирӕ цыдӕртӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ кӕдӕм атахтысты мӕ куыд тагъд атахтысты, уый не мбарын. Хеуал азы. Ӕрцыдтӕн хӕдзармӕ. Хӕринаг саразын хъӕуы, накормить надо. Стӕй куы схуыссой, куы бафынӕй кӕной, гъевӕд сбадтӕн, мӕйы фыссын райдыдтон. Мӕ иу райсом расыджы хуызӕн фӕцӕйцыдтӕн. Мӕ та фӕстӕмӕ кӕнӕ спектакль, кӕнӕ репетици. Мӕ афтӕ алы изӕр дӕр. Ӕмӕ фыссыныл никуы хъуыды кодтон мӕ фыны дӕр. Цыппӕрӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд мӕхицӕн загътон, хъуамӕ уон актрисӕ. Ӕмӕ мын ацыди, мӕ, когда я закончила среднюю школу, то я уехала в Москву. Закончила при МХАТе. 5 лет училась там на актрису. Естественно, вернулась к себе домой. Мӕ цыма ногӕй райгуырдтӕн. Потому что сцена – это что-то святое. Ӕз театры цас фӕцардтӕн, мӕ хӕдзар уыйбӕрц никуы уыдтӕн. О, цӕг. Фӕрсынмӕ дӕ хъавыдтӕн, хӕстӕгдӕр дын цы у, дӕ хӕдзар ӕви сценӕ? Фылдӕр уым уыдтӕн, сценӕйыл. Репетиции, спектакли, репетиции, выезды, выезды. А я играла всю драму, трагедию, уӕлдай мын нӕ уыди. Актерской школы приходит в театр, то там надо заново учиться уже. Все равно ваши партнеры учат, старшие, младшие. Но в первую очередь вам эту возможность дали ваши родители, ваша мама, Мама. Ваш отец. У меня отец погиб на фронте, у меня был отчим. Но я даже не различала, что он не родной. Он был актером тоже. Да. И он говорил, что лучше, говорит, люди никого в театре. Говорю, афтӕ ма дзуру, худинаг. Ӕмӕ дӕ мад куыд ауагъта, ӕнцонтӕй дӕ ауагъта Мӕскуымӕ? Мама, она слушала меня. Вот раз меня, я мечтаю об этом, я хочу этого. Ради Куыд дӕ хъуыди, афтӕ дын кодта. О. Ӕмӕ дын никуы уыди, никуы дӕ бафӕндыди, дӕ мады ма куы фенис, уӕд ын цытӕ зӕгъис? Цавӕр дзырдтӕ? Это мое больное место. У меня мама была красавица. Мад алкӕддӕр хъӕуы. Алкӕй дӕр цасфӕнды цӕуӕт, уӕддӕр дӕ мад хъӕуы. Уымӕн мӕ мад куыд уарзы, зӕххы цъарыл афтӕ ничи уарзы, даже фыд дӕр афтӕ нӕ уарзы. Бахатыр мын кӕнут, нӕлгоймӕгтӕ, фӕлӕ мады хуызӕн ничи уарзы йӕ хъӕбулты. Гъер, зӕгъӕм, афтӕ нӕ рауад ӕмӕ актрисӕ нӕ дӕ, уӕд чи хъуамӕ суыдаис? Ӕви уымӕн уӕвӕн нӕй? Никуы хъуыды кодтон, ууыл хъуыды дӕр никуы кодтон. Мӕн фӕндыди, мӕ хъуыды нӕ ивта. Куыд мӕ фӕндыд, афтӕ мӕ фӕндыди. Ӕмӕ я же говорю, сам Бог помог, что я закончила школу среднюю, и в том же году я уехала в Москву. И в том же году устроилась. А вы вообще как считаете, как нужно воспитывать друг друга? Людям, как друг друга? Любовью. С любовью. Адӕймаджы куы уарзай мӕ дӕ куы уарза адӕймаг, уӕд мӕн дӕр цы хъӕуы адӕймаджы? Дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, полутонтӕ нӕй. Кӕннод уарзыс, кӕннод нӕ уарзыс. Ӕндӕр дзы ницы и. Афтӕ у. Уымӕ цы кӕнон, ӕз мӕхӕдӕг мӕхи нӕ рымысыдтӕн, куывтӕ мӕ куыд сфӕлдыста Хуыцау, ахӕм дӕн. Женщина, она очень нежная, она мягкая. Хаттӕй-хатт цыдӕртӕ сивӕрзын. Мӕ нӕлгоймаг хъуамӕ ибӕрц зондджын уа. Мӕн ныббара. Хӕлӕм хъуамӕ ма фӕкӕна, фӕлӕ йын сабыргай, уарзгӕ зӕгъа, афтӕ макуал бакӕн. Ме уӕд бамбардзӕн. Фӕлӕ куы ныдздзӕхст кӕнай, Нӕ, уӕд ницуал бамбардзӕн. Нӕлгоймагӕй бирӕ цыдӕртӕ бинонты царды. Ӕрмӕстдӕр ӕхца йӕ мызд ӕрбахӕсдзӕни мӕ ратдзӕн. Уый тынг цъус у. У него должна быть любовь к семье, к жене, к детям. Уӕдӕ куыд? Ӕнӕуи, уӕдӕ ӕнӕуарзгӕ куыд цӕра лӕг? Мӕ бӕллиц уыд, зоныс, зӕгъын, долго строили. 13 азы. Мӕ зӕгъын, ницуал мӕ хъӕуы. Афтӕ ма зӕгъын, сценӕмӕ куы рахизин, мӕ афтӕ куы кӕсин залмӕ. Вот это была моя мечта. Чтобы в новом театре я еще встала на сцену и просто посмотрела в зрительный зал. Театрдзаутӕн, театрмӕ чи цӕуы, ам Хуссары, стӕй Цӕгаты, дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Уымӕй уӕлдай нӕм ныртӕккӕ ирон хӕдзӕртты дӕр кӕсынц. Чидӕр дӕ хоны Иры хъарӕггӕнӕг, чидӕр дӕ хоны Иры раззагдӕртӕй иу. Бӕлвырд у иу. Ды сӕ хуыздӕр чызджытӕй иу дӕ, уый бӕрӕг у. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ер уыцы ахастимӕ цы зӕгъы, бирӕ ӕнӕкӕрон уарзттӕ чи кӕны ирон хӕдзӕртты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ сын цы зӕгъы? Фӕнды мӕ алчидӕр йӕ къахыл слӕууа, мӕ цыфӕнды уый куса. Нӕ масты бын ма уа, йӕ сывӕллӕттӕн цы бахӕрын кӕндзӕн, ууыл ма хъуыды кӕна. Цыдӕр хъуыддагыл хъуамӕ Хуыцау дӕ куы рауадзы дунемӕ, уӕд алкӕмӕн дӕр цыдӕр радты курдиат. Ӕмӕ дын иугӕр радта цыдӕр, уӕд ӕй хъуамӕ саразай. Мӕ адӕм, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ уын лӕвӕрттӕ нӕ домын. Ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ысхуыснӕг. Зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ ныхасӕн кӕрон нал вӕййы, фӕлӕ рӕстӕг тӕхы ӕмӕ нӕ домы дугъ. Спектаклы афон дӕр ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ та нӕ фӕндаг ссардтам. Ацы театр ӕз рагӕй бирӕ уарзын, уымӕн мӕ театр дӕр бирӕ уарзын. Стӕй ам нывтӕ уыди, нӕ ахуыргӕнджытӕ сарӕзтой. Хъотайты Гриша, Гасситы Умар, мӕ ма дзы ноджы чидӕртӕ уыди. Мӕ тынг дзӕбӕх уыдысты. Мӕ мах ам куы рбацыдыстӕм спектакль, уыдонмӕ фылдӕр кастыстӕм. Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ нӕхъӕн Северный Кавказы дӕр нӕй ахӕм театр. Мӕн ацы театр куыд у. Стӕй актертӕ ахӕм рӕсугъд мӕ курдиатджын иуылдӕр. Гыццылӕй дӕр ардӕм цыдыстӕм. Ну, стӕй хъуыды кӕнын алцыдӕр. Мӕхӕдӕг дӕр сыдтӕн кӕддӕр. Мӕн ам эд уыди симдам каф эд кодтам. Мӕ гыццылтӕ группӕтӕ чи уыди, мӕ уырдӕм дӕр сыдтӕн. Мӕ зӕрдӕйы тынг театр куы басыгъди, уӕд рӕстӕг куы зӕгъон, мӕ уыджы зӕронд лӕг дӕн, фӕлӕ фӕкодтон бирӕ. Тынг сывӕллӕтты ракодтон эдӕй лицеймӕ. Скъӕфтам уырдыгӕй нывтӕйттӕ дӕр скъӕфтам, ӕмӕ аирвӕзтис цыдӕртӕ, фӕлӕ йын уӕле се уыди, уыдон нал сты бӕргӕ, фӕлӕ куыд айккоси нывтӕ дӕр уӕддӕр хорз уыдаид. Сахаты фӕстӕ райдайдзӕн спектакль. Фӕлӕ артисттӕ ныр дӕр цӕттӕ сты. Фӕстаг цавӕрдӕр змӕлдтытӕ. Чи йӕ ром бӕтты, чи йӕ текст дзуры хъӕрӕй, чи йӕ дзыкку фасы. Иу ныхасӕй сӕ алыварс цы цӕуы, уый нӕ уынынц ӕмӕ не мбарынц. Алчидӕр сӕ йӕ миддунейы архайы спектаклы. Кӕд труппӕйы ӕдӕппӕтӕй 41 актер йеддӕмӕ нӕй, уӕддӕр раст цыма сӕдӕйӕ фылдӕр сты ныртӕккӕ, ахӕм змӕлд ис фӕскулисӕты. Спектаклы та архайы 30 адӕймаджы. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц цӕстуарзонӕй. Уӕдӕ вазыгджын куы нӕу инженертӕ ӕмӕ техникты куыст дӕр. Зӕрдиагӕй ног арӕзт сценикон техникӕйыл архайынц. Уӕдмӕ хӕрзаив театрдзаутӕ дӕр ӕрбамбырд сты. Азӕлыд ӕртыккаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ райдыдта спектаклы алӕмӕт. Фатимӕ та ногӕй равдыста йӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнты тых, сӕрибардзинадыл тохгӕнӕг. Ирон фидар мӕсыг ныккалди, фӕлӕ уарзондзинады кадӕг ӕнусон у. Ирон сылгоймаджы сурӕт ӕнудӕсӕм ӕнусӕй нӕ дугмӕ Къостайы взагӕй сӕвӕрдта хид. Фыссӕджы арф хъуыды спектакль ӕххӕстӕй сӕххӕст кодта. Фӕци спектакль. Сценӕйы занавес ӕрӕхгӕдта ӕмӕ сӕвӕрдта театралон стъӕлф. Адӕм иу чысыл ӕдзӕмӕй абадтысты ӕмӕ сӕ къухӕмдзӕгъдӕй сахаты ӕрдӕг стыр бузныг дзырдтой ӕнӕрынцойӕ фӕллад актертӕн, стӕй фӕскулисӕты чи архайдта, уыдонӕн дӕр. Абоны бӕрӕгбонмӕ стыр вӕрӕн бахаста Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр. Уый кадджын уазджытимӕ раарфӕ кодта, сценӕйыл чи уыд, стӕй залы чи бадти, уыдонӕн. Арфӕтимӕ сценӕмӕ рахызтысты цӕгатаг театрты разамонджытӕ. Сценӕмӕ ма рахуыдтой театры бардуаг Галуанты Людмилӕйы дӕр. Раст уаид, ӕмӕ спектаклы премьерӕмӕ тынг чи нхъӕлмӕ кастис, уыдонмӕ дӕр куы байхъусиккам. Хъазбег уыцы хабӕрттӕ йӕхӕдӕг йӕхи цӕстӕй чи нӕ федта, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ абон дзурдзӕнис. Цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ ардзӕни, фӕлӕ ӕз уыцы быдыртӕ куыдӕй федтон, уыцы хӕдзӕрттӕ куыдӕй федтон, мӕ цытӕ цыди, мӕ цытӕ ӕрцыдис, уый диссаг уыди. Мӕ иунӕг адӕймаджы дӕр нӕ уырныдта, паддзахад рауайдзӕнис, не фсымӕртӕ ӕмӕ нӕ хоты кӕм цӕрынц, уыцы бынӕттӕй уый. Фӕлӕ абон афтӕ рауадис, ӕмӕ дзы паддзахад дӕр рауад, ӕмӕ дзы адӕм дӕр цӕрынц, ӕмӕ дзы театртӕ дӕр гом кӕнынц, ӕмӕ фӕндӕгтӕ дӕр аразынц, ӕмӕ алцы хъуыддаг дӕр дзӕбӕхӕй цӕуы. Дзӕбӕх цы хонын? Дзӕбӕх уый хонын, ӕмӕ театр байгом. Ӕмӕ дзы чи рацыдис, ӕмӕ чидӕриддӕр хъазыд, уыдон ӕвдыстой зноны бон, стӕй кӕстӕртӕн сӕхи куыд хъуамӕ дарой, царды мидӕг, ирон царды мидӕг куыд цардысты, ууыл. Тамерлан спайда кодта Ӕлборты Феликсы музыкӕйӕ. Уый Феликсӕн йӕ фыд дӕр, йӕ фылдӕр цымыдис уыди ныффыссын кӕронмӕ опера «Фатима». Мӕ ус опера хӕс нӕ фӕци, мӕ ӕз бацымыдис кодтон Магкоты Ацӕмӕзмӕ ӕмӕ йӕ уый кӕронмӕ скодта. Мӕ ус музыкӕйӕ спектакль ссыди хӕст. Мӕ тынг хорз сбадти уыцы музыка спектаклы мӕ кӕмдӕриддӕр цыдӕриддӕр джы хъуыди равдисын, хӕуи сарӕзта уыцы музыка. Ӕнӕхицау иунӕгӕй баззад Фатимӕ. Бон адӕм фӕриссынц йӕ сӕрӕй, ӕхсӕв та дзӕгъӕлдзуйӕ доны уӕлхъус фӕкӕны йӕ хъарӕг, йӕ зарӕг. Арвыл хуры цӕст нӕй, зӕхх дӕр систа фынӕй, цинтӕ амайынц тары сӕ мӕсыг. Уӕ мӕ уарзон кӕм дӕ? Ӕз куы бӕллын дӕумӕ, рауай, асӕрф мын тагъддӕр мӕ цӕссыг. Рауай, асӕрф мӕ удӕн йӕ цӕссыг, уӕ мӕ уарзон кӕм дӕ? Ӕрцыд кӕронмӕ нӕ абоны фембӕлд ӕрхӕццӕ хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг. Нӕ хатдзӕгтӕ та баст сты Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театримӕ. Абон йӕ сценӕйыл спектакль. Спектаклы премьерӕ «Фатимӕ». Нӕхъӕн изӕр зӕлыди Къостайы ӕвзаг, куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ Къостайы ӕвзаг у мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг та у ӕвдадзы хос. Арӕхдӕр хъусут ӕмӕ дзурут мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ ног фембӕлдмӕ. Стыр бузныг!